Olá, Fred. É, nós vamos começar em 10 minutos. Ok? Buongiorno. Buongiorno. Come va? Ah, sono in amore, sono in amore. Fa un po' freschino per i ah, no. Ok. okay. Aspetta che ti do subito, così vediamo. Magari la prossima settimana parlo con te o se possiamo fare una riunione per quello che si era accennato al SIEM. Sì, sì, perché no? Allora provo a condividere lo schermo. Sì. Schermo, dividi. Ok. And you see my slides slide everything. Uh, we will see. Yes. Ok, okay can stop. And do it later. Okay. Okay. We are waiting for other. We still have just have two students here. The other will will arrive. So actually, just to, uh, Fred is a student of astronomy. He's interested okay. also in celestial mechanics and many interesting. Maya, I she's a new, uh, comer. I haven't seen her in another. <laughs> every time we every. Mini course has different students. Hello. Oh, can okay. you hear me? Yes. Okay. Hello, Mayra. It. Nice. Maeda, where, Maeda uh, where, where are you from? I'm from Brazil, ah, Federal okay. University of Rio de Janeiro. Ah, very good, very good. So, colleague, I, I'm. A, Thanks a oh, lot for offering this uh, mini course. Oh no! We've been doing this. This is the good side of pandemic. People uh, they have asked me, and then I said, this is interesting yeah. because we we can bring in very nice people. <laughs> we realize that it's possible. <laughs> that, yes. That's very nice. So it's the you positive will... part, at least. Yeah, in which uh, you are uh, in engineering where where are you Not not engineering, not engineering. Uh, I am um, biophysicist. Ah, okay, that's great. Yeah, No yeah, engineering yes. at all. And I'm yeah, not yeah. from mathematics because you you put there that I was from the Institute of Mathematics this is not uh, exactly. Uh, no, <laughs> I'm no, from no, the no. Biophysical Institute of, IU, of of Federal University of Rio de Janeiro and uh -huh. I decided to move because I changed my uh, subject, research subject, and profile. And I decided to move to a hub, a scientific hub that is the <laughs> computational science. Uh, and yes. then I am at the Institute of Computational Science, Applied Computation and Research but and ah, um, i am interdisciplinary <laughs> ah yeah, yeah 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 so you are NSA, no say you're related to NSA. NC, nca the the one yeah. ah yeah okay great so here we have uh, victor so victor he's a student in the math Hi, Vito. Hi, Valentina. So I, uh Matea, I just learned that you were in Naples and you met Lucia Russo, That's <laughs> very funny. Sí. Yeah. <laughs> yes, yes, yes. Uh, when it was last week, yes, you tell me the world is small, <laughs> mm -hmm. a few people go around. I don't know if so it could be also either way. So, how things are there in uh, Sicily. Catania, everything's fine. Uh, here we have Virginia. She's from the states United you know, States. She was also at Siam but in another Hi Virginia. So I ask people to please put their name you know have uh, unknown we have people from different views um, so in brazil actually it's uh, lunch break so students <laughs> are coming back from lunch and um, So, so there in uh, in your group, uh, if you can just tell something about uh, your group while we, we wait, how many people they're working on networks and uh, how this came from uh, in this engineering the contact with application. Okay, we are a department of uh, engineering. Uh, actually, there are two departments of engineering in Catania. Uh, mm -hmm. our department is more oriented to electrical electronics and computer science engineering and it also includes uh, automation engineering which is uh, my my field and um, we have been historically always interested in complexity so mm -hmm. my boss luigi fortuna was uh, doing a lot of research in uh, chaotic circuits in uh, general nonlinear circuits then control uh, and also coupled the circuits in the form of uh, cellular neural networks and then at that point was quite natural to move from uh, the cellular neural network which is essentially a um, a regular coupling a regular topology for coupling towards more general uh, topologies. So we moved uh, to these topics maybe yeah, it's a lot of time ago, <laughs> 10 years <laughs> ago, or maybe a little bit more. And, uh, and then, uh, yeah, first we worked a lot with uh, circuits, uh, trying to do some implementation, uh, and then we Recently we are working with uh, control techniques, which is our specialization. So synchronization has always been uh, one of our preferred uh, topic and also consensus, multi-consensus. Uh, these are things that we are exploring uh, nowadays. And then uh, recently, 2 years ago, we started working with uh, networks things like that. Uh, And I, I will, if possible, I will tell you something in the last uh, seminar where we have uh, oh. reserved the, some part to to this. So then you actually about consensus, uh, uh, the current situation uh, will be like uh, interesting to model in a sad way, but uh, yeah, in a uh, sad way, <laughs> in a very sad way. But um, it's um there's, uh, once I was in. Um, paris and there was uh, at esp there was one of these um, at that point there were a lot of riots in paris and there were um, they were talking about the mechanisms of riots and they say depending on the thematic the riots could grow by neighboring you know nearby you know you heard and da, da, da. but if it's related to religious stuff something mm -hmm. that is very deep it could fly very far, very quick. And uh, and so the model, it changed completely. So, so it was, um, I think it was 2017, something like this. It was very interesting to see how the dynamics completely different, <laughs> depending on the code, I mean, of the topic. Uh, so sadly, so we are mm -hmm. seeing this. <laughs> mm -hmm. uh, I think we can... Um, well, we'll just wait two more minutes. We have also Daniel Selmo, ah, Kama. We have um, also a student from Denmark that is visiting our uh, university in Brazil, Kama. And we have some under, undergraduate that are towards the end of the... Um, so I think we can start and people eventually will come. I will ask... Um, the student uh, to help helping getting in the stu uh, the people, the newcomers. Victor, can you help letting in the newcomers, please? Yes. Okay. So I guess I will have not to forget to record your... Uh... Okay. So we're very happy to have... Um, Professor Maria Frasca and Valentina Gambuzzo, that is, uh, on the on the side uh, for the moment, uh, with us from University of uh, uh, Catania in Sicily, in Italy. So actually, it's the first speaker from Sicily that we have in the since the past three years. So we are very happy to have this contribution from from Italy because I don't remember we have any directly from Italy, Timoteo spoke but from Belgium. so uh very happy to have with us uh, a, a word specialist in this field and I'm sure the students will benefit and everyone will benefit professor and student and so please uh, Mattia the floor is yours. Thank you. so I will uh, share my screen uh, share okay then what I have to do minimize this. And hopefully, I should find. Okay. It's hindering the comments. Okay. Okay. So, can you see my screen? Yes, perfectly. Okay. Thank you. So, first of all, thank you, Stefanella, for organizing this uh, very nice seminar. It's a pleasure to meet. Uh, people from different countries and uh, to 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 have the opportunity to speak a little bit about what i do for for research so um, the chat before we were discussing a little bit about uh, uh, our group we are um, Group of control engineers, myself, uh, Valentina Gambuzza. We have also uh, three PhD students working with us currently. We are hiring a new one, and we have a lot of collaboration with other. Professor in Catania studia in complexity, Professor Fortuna and uh, Professor Arturo Buscarino, and many others from, uh, from our uh, department. And also, we have uh, collaboration from the physics department with Vito La Tora and the uh, mathematics department, Giovanni Russo, and, and so on. Uh, so, um, this mini course is about the uh, synchronization of coupled dynamical systems. and uh, today i was thinking to start uh, with uh, definition some examples uh, so not not too much uh, uh, mathematics or calculation uh, the idea so uh, the, the course is divided in four lectures uh, i have here a set of slides which start from lecture 1 and then uh, there is a kind of continuum uh, uh, passage to to lecture 2 uh, so let's see if uh, depending on time we will stop at uh, really at lecture 1 or we, we we will start seeing some of the slide of the second lecture which in my opinion is a little bit longer so if we uh, go ahead a little bit then it will be useful for the next uh, seminar Uh, so, as I told you, this, the idea is today to start talking about synchronization and then uh, having a look at the mathematical models which are most frequently used to, to study this phenomenon. So, uh, I will start with uh, what is synchronization, then uh, see simple model which is due to Kuramoto, then go to the general model. and then this the master stability function and control synchronization they belong to to the lecture number 2 uh okay so let's start to, so what is synchronization uh, synchronization is a phenomenon which was uh, was discovery is attributed to christian hugens a physicist a scientist which uh, the the story behind this discovery says that it was sick and you know um, I'm an engineer not not a, a re really a scientist so when scientists are when engineers are sick they they stay sick and they don't do nothing uh, useful for the science but when uh, scientists are uh, sick they have a lot of time to to think so and this was the history of yugen so he was uh, coerced to to his room or maybe a ship so there are different version of this story and he was looking at the uh, uh, clocks which were inged in a in a wall of his uh, room and uh, he, he was uh, starting to observe that after some time this uh, clock Uh, they started to have uh, some uh, sympathetic motion so he was referring to to this uh, model to the emotional of the clocks are sympathetic and with sympathetic he was meaning uh, some form of coherence between the motion so he was serving that. Uh, there was some synchronization some some uh coherence that we now nowadays terminology we call synchronization so apparently they were uh, reaching the same maximum in their motion at the same time um, and this is considered the first uh, application uh, the first uh, observation of synchronization Nowadays we have uh, really nice uh, experiments uh, made by pendula clocks, uh, made by many different systems which have uh, confirmed, expanded this uh, the observation of this phenomenon. And in particular, I would like to show you a video which I usually uh, show to, to my students, uh, which I like a lot. Sorry about, uh, we have to to be patient for some uh, advertising, and then... Uh, uh, Okay. How can I remove this? Okay. Uh, can you see the, the the video? Okay. So it starts with yes. five metronomes, which are uh, inverted, the pendula, uh, which display no synchronization. So they are equal nominally but then there is always uh, some mismatch and then uh, after some time the experimenter uh, puts the, the this uh, beam where the metronome moves uh, on top of two cans and uh, after a very short time we start seeing uh, a sympathetic motion using uh, the words of Huygens. so we start see that the, the the pendula they oscillate with the same frequency and the with the same phase so they reach the maximum uh, uh, at the same time they top right position at the same time and and so on for for the left um so this uh, uh, we will see in a moment uh, it's uh, a complex phenomenon which is possible thanks to interactions and in fact as soon as we stop the interaction by moving the metronomes away from the can and uh, putting them in a support which uh, hinders the the interaction then we see that the synchronization is uh, is lost so i don't want to to go ahead with this and i want to show you a slide which summarizes what we have observed so summarizing we have uh, Uh, metronomes which do not synchronize when they are on a support which is grounded uh, with a lot of friction as soon as their support is placed on cans so we actually reduce a lot the friction so we let the support this blue beam to uh, to move then the metronomes they start to interact and then they start to uh, synchronize. So in this first uh, top figure they do not synchronize and then they synchronize. And what is also interesting is that as soon as we move from a synchronization state back to the condition where they were not synchronizing, they lose the synchronization. Why they lose the synchronization? Because of the perturbation, because uh, of the friction, and and so on. So, this uh, model, uh, I mean, th th this phenomenon, which is uh, apparently convoluted, has been uh, modeled uh, by, I will try to remove this, not possible, Um uh, has been modeled by. Pantaleone, actually some years ago, in a very elegant way by discovering that the key is the fact that the base is mobile. I don't want to enter into the detail of the equation, but just to point out on the main characteristic. This mobile base is the key for allowing interactions. So we have now a system made by five metronomes or more in general by many units the units are oscillating so each unit has this capability of producing periodic behavior which in general is unrelated to the periodic behavior that the other units may produce as soon as we let the system the units of the system to interact then we discover an emergent collective behavior which we call synchronization so uh, the interaction are the key for the emergence of this phenomenon and what is even more interesting to me uh, under the perspective of a control engineer is that this interaction uh, they do not need to be strong interaction they can be also weak interaction and uh, from from my perspective this means that we have a system with many units so something which is difficult in general to control that uh, on the opposite in nature or in many different artificial systems where synchronization arises can be controlled in a very easy and efficient way because these interaction are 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 weak um okay now let's uh, If I can change the slide. Okay, now let's go through other examples of synchronization. So, we have seen a, a, an artificial system which uh, synchronized, but synchronization can be found in many natural systems, and fireflies are one of the most uh, fascinating uh, examples. Uh, so, we have uh, these. Uh, insects which uh, flesh uh, more or less regularly. they have an internal cycle regulating their flesh and uh, in some uh, particular condition during nights in some uh, forest we can uh, uh, be so lucky to observe uh, that the synchronous flashing of thousands, hundreds of thousands of such uh, uh, insects. so again, Uh, there is this synchronization which spontaneously emerges and uh, uh, creates this beautiful pattern of regularly flashes which involve a lot of uh, individuals. And again, this is possible thanks to interaction, which in this case are under the form of, uh, of um, optic uh, signals. but this is not the only example back to uh, we, we can have example in social system classical example is the cupping uh, we can have example into uh, artificial system like power grids and we can have also example in uh, uh, in other artificial system where uh, Contrary to power grids synchronization is a state where it is not uh, actually is not desired so in power grids synchronization is something uh, desirable something that we want to achieve because it represents the normal operating condition this means that each in each of our houses we have the same a signal with the same frequency uh, of uh, all the other uh, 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 houses so 50 years in uh, europe 60 years in uh, united states and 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 so on. Uh, but uh, as i was saying uh, synchronization is not not always beneficial and uh, this uh, bridge is one of the most popular case study where synchronization provides to be very very potentially very very dangerous In fact during the opening of this uh, bridge which is a pedestrian bridge located in London is called the the Millennium Bridge during the opening there was a very uh, high number of people so a crowd and after a while the crowd synchronized their pace so the the rhythm of their uh, pedestrian walking and this uh, Uh, solicited the the bridge with a strong coherent stimulus at the frequency of of the pace of the human pace which in turns uh, uh, let the bridge started wobbly, wobbling and this uh, was clearly a, a very dangerous situation so the bridge was uh, uh, immediately closed after the opening there was the need of some uh, Uh, in repair some intervention to uh, avoid that such a stimulus at that particular frequency could uh, cause severe uh, problems so the problem here is not that the bridge was uh, uh, designed in a, an improper way or with uh, some uh, mistakes The problem was that the bridges was not designed to uh, to to receive a strong stimulus at that particular frequency and the strong uh, stimulus is uh, what uh, was uh, due to to the crowd to to the crowd synchrony uh, phenomenon. Uh, this uh, I should say that there are uh, contrasting uh, explanations of what was observed if the crowd synchrony is the cause or the effect of the wobbling but i don't want to enter in all the literature like this for sure this was one of the most clear example of crowd synchrony uh, observed in a in a social system and also documented by recording so you can uh, go to these links and see videos of of the bridge uh, Which is uh, wobbling. For us in Catania, so let me do a small parenthesis with some folklore, Is not really surprising because we have a celebration for, for the saint of, uh, of the city, uh, which is Saint Agatha, uh, where we are ex experiencing a lot of crowd synchrony uh, because there is really a lot of people coming for, for the celebration. and it's very common that you are stuck in the in the mob and then you have uh, to you, you can just follow the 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 crowd so you you your your uh, um your mind is absorbed into uh, what the, the the mob wants wants to do so you have just to second the the majority and uh, uh, wait for uh, for better times Okay so these are my uh, examples now let's uh, have a look at how we model so which mathematical model are at our disposal and i should uh, uh, say for uh, uh, to, to be uh, to to give the the right credits to these uh, uh, to, to the studies on synchronization uh, that i am focusing on uh, A synchronization of uh, many units coupled together, uh, because there is a large literature uh, with a different point of view, which historically uh, worked on uh, synchronization of two pairs of uh, chaotic oscillators, and that is a slightly different perspective, but it is very, very important uh, historically um so with a lot of approaches to to synchronize to to units uh, and some application in secure communication and, and so on. so my perspective is a little bit different is more focused on uh, synchronization emerging in many in system format by many units and probably one of the most popular models in this uh, subject is due to kuramoto um and uh, È uh, represented by the, the equation here on top: uh, this theta dot equals omega plus k over n sum of some uh, sinusoidal terms, theta j minus theta i. So, here let's start from the case without capping. So, let's for a while forget about this term. So, for instance, let's put k equal to zero. Then we have theta dot i equal omega i, which is the question of a uniform oscillator. So uh, each unit has uh, the uh, the natural behavior of each unit is to oscillate. To uh, this theta is an angular variable representing the phase of, of the oscillation. So uh, along each of these units, they. generally the naturally generate a sinusoidal waveform uh, because if we may consider the interpretation of theta e as an angle what we get is a periodic uh, motion regular uh, harmonic uh, now let's uh, introduce the novelty which was proposed by kuramoto and the novelty is to couple these uh, uniform oscillators uh, with uh, A coupling function, this one sinus theta j minus theta i which uh, lead to synchronization. So why this coupling function is effective for synchronization? So first of all, what we mean in this context synchronization, we mean that uh, after a transient, the oscillator will have the same frequency and uh, possibly the same phase. So, this coupling function actually works in the direction of uh, reducing the difference between the phases. Why? Because if uh, theta j is larger than theta i, then this term here is positive. The sinus function is uh, a nod function. So, the overall term is positive. Suppose that also this k. This parameter that we call coupling strength is positive, then what we have is that if theta j is as a larger phase, so is behind theta i, then the effect of this coupling would be to increase the frequency of oscillation such that theta i tends to be closer to theta j. And the same. for opposite sign so if theta j is smaller than theta i then this term is negative and uh, we will get a negative contribution which will reduce the actual frequency this theta i so slowing down down theta i so the the way in which i imagine this uh, system is uh, two or three or more runners so we are in a park and we we run uh, Uh, in a path which is perfectly circular. So it's perfectly circular such that we can describe our motion with a single variable, the face. And then since we want to stay packed together, then uh, we look at the position of the other runners and we increase or decrease our speed uh, such that we we try to stay together. And this is exactly what happens in the Kuramoto model. So notice that each oscillator is coupled with all the others and we can study the behavior of this system introducing an order parameter which is the work by Kuramoto. This order parameter is a vector r uh, so its module time phase in the Euler notation it is simply the sum of exponential i uh, the imaginary part theta j so we associate to each oscillator a vector with unitary module and the phase theta j and then we sum all these vectors and then we keep as an order parameter the module this r the module of this so what you you can observe is that if the oscillator are distributed along the circles or so if the phase are distributed along the circles then your vector will have a very small module if they are concentrated like here or like here then the module is larger and larger and clearly if they are all at the same position this becomes uh, one the module becomes one. so uh, despite so what uh, kuramoto observed looking at the behavior of this parameter was that despite uh, when we run we all uh, have our uh, uh, capacity uh, or uh, someone is more tired someone is more uh, young more uh, prompt uh, more ready so Despite the fact that each oscillator has its own preferred frequency then in this system we can observe synchronization so or uh, in other terms in this system it can emerge a state where r is very close to 1 and this is observed only if k is larger enough than a threshold so what we observe is that we have to to the, the oscillator have to interact strongly enough to overcome the differences due to this uh, omega i and then only at that point we will see observing increasing values of r according to this phase diagram which shows a transition from a disordered state to an ordered state. Disordered state for us is R very close to zero, where all the oscillators, they have their own pace. And uh, uh, synchronization, the ordered state, means R very close to one. Um, this threshold, I don't have the uh, analytical formulas. Uh,

Okay so this is uh, the model of Kuramoto now let's do a step forward and let's uh, generalize a little bit this uh, equations um in this way first of all why we want uh, to stay to limit uh, uh, there is a question sorry uh, yeah, the chat in the the chat this, so please interrupt uh, this... me uh, They ask sorry How do you find the k critical again? they asking about how do you define the critical k in the how primacy. I define the critical k or how I find it? yes, no, how do you oh, it's find this? Okay, the two questions. Okay, so it's a both. double <laughs> double question, right? <laughs> okay, so let me go back. So, uh, for the definition, a uh, it is the the bifurcation point okay so it's the point where the system starts to display some order so when r i was quick on this so this is the steady state value of r so what we typically do we run a, we can run a simulation then we can uh, waits uh, the, the the transient uh, dumps out and then we can measure uh, an average uh, value of of the parameter so as soon as this uh, r becomes different than zero then uh, you you have uh, this bifurcation point and you can define as kc as the critical value for for the circuit so this is the definition clearly theoretically numerically Ne boste nikoli imeli napake, ki je enaka nič, ampak zelo majhne zaradi končnega napora. Zato morate biti pri iskanju tega parametra zelo previdni. Obstajajo izračuni. um if you use uh, distribution uh, i think the gaussian the lorentz one so for many different distribution there is the possibility to analytically calculate this Kc. so i would say that theoretically you can find the the full expression for ksc uh, from a practical point of view as i was saying before you can do numerically but you have to to base a lot some attention because it's a careful calculation because you are very close to the uh, bifurcation so you need to do things properly uh, because of the finite effect which are associated to your numerical uh, simulations so hope to have uh, more or less answered the double question Okay, I can see. The yes, he said yes. He okay. said yes. Okay. Thanks. <laughs> okay, so let me move back to uh, uh to the coupled oscillators. So to the general model I was presenting. So first of all, the first generalization that we have is to uh, move from phase oscillators, which were considered by Kuramoto. So oscillators. Uh, very regular where the amplitude play no role where the only variable that we consider is the phase to general oscillators which are described by a state vector xi which in general is a vector of order n so with n different components so this is our first generalization so that in absence of coupling again forget for a while the sum term We have a more general model of oscillator. So xi dot equal to f xi. So second order, third order, higher order oscillator, whatever a van der Paul, uh Stuart Alanda oscillator, uh chaotic circuit like Rosser, whatever we want. The second generalization is about the coupling function. This time we can use generic coupling function in this model this is uh, not so general because we have uh, used a uh, matrix so we still have used a linear coupling but you can think uh, any coupling function of uh, xi and xj this is a, a generalization and the third maybe uh, very interesting as well is the fact that we are now introducing in the sum the terms a i j which are uh, the coefficient of the adjacency matrix so describing a network uh, or in other terms let's forget about the notion of networks this a i j have a very simple meaning this i j are equal to 1 if unit i and unit j interact They are equal to zero if they do not interact. In other words, we have included in this general model the possibility that two oscillators interact or not. So we are moving away from the uh, idea of Kuramoto, where all the, all the oscillators were interacting with each other, and we are considering. Uh, something which is more general so two selector can either interact or not then it is convenient to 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 model such interaction using networks so this the units as nodes of a network and the links describe which units effectively interact and which they do not interact and then for convenience we can use the coefficient of the adjacency matrix which is the mathematical tool that we use for representing network in in this equation uh, finally sigma is the coupling coefficient uh, i have to say that we have uh, an equivalent formulation where rather than using the coefficient of the any adjacency matrix we use the coefficient of the laplacian matrix which is another tool that we use to describe the network so its equivalent it is related to uh, the adjacency uh, matrix so again the meaning here is very simple lij is equal to minus 1 if there is interaction to 0 if there is no interaction Then what is more is that LII so the diagonal terms they represent they count the number of units to which we are connected. So in this way the two equation are exactly the same. Introducing this Laplacian proves to be very useful. So it's less intuitive if you want in terms of the equation, but it is, then it is very convenient for the calculation that uh, probably not today but the next time. We will do. Okay, so here you see the, the calculation to see that there is a perfect equivalence, but I don't want to go into this which are very just manipulation uh, of that. Okay, now I prefer to, to have uh a, a first example. And as a first example, I want to specialize the dynamics that I am considering here. And in particular, I want to consider a system formed by Rossler units. And I will consider two cases, case A and case B. So two different configuration of coupling, as I will uh, uh, show you in, in, in a while. So, first of all, uh, again we have to, to give credits, proper credits, uh, to uh, Otto Rossler, which was the mathematician which uh, first brought this set of equations.

uh that people working on synchronization use because it's a compact uh, single nonlinearity and it has uh, a lot of properties which are very very convenient okay uh even than this uh, needed premise uh then let's let me show what we uh, uh so our example so let's start from three units then we will uh, go to something more interesting uh, let me put all the equation so now i show you for for the first time this uh, seminar uh, a network uh, very simple network where we have three nodes 1 2 and 3 each of the nodes corresponds to an oscillator so a chaotic uh, oscillator a, a rössler oscillator described by the equation that we have seen previously but now where we put a sub One, two, or three to to distinguish between the three oscillators. And then we have uh, a pattern of uh, interaction, which is in this case is very simple. So one interact with two, two interact with three, but one and three are not interacting. They don't like too much to, to interact, so they do not interact. So what means interacting here? Interacting here means. Uh, so, we are simply specializing the model uh, that we have uh, uh, introduced. It means that we have, uh, maybe if I switch uh, for a while to the pen, it's better that uh, we introduce here in the equation of the first uh, oscillator a diffusive term, which takes into account the difference of. Uh, The state variable, the corresponding state variable, the second one, the y. So y2, which I referred to oscillator 2, the difference between y2 and y1, it's a coupling term which is inserted into the dynamics of y1. The logic, the the, the mechanism is very similar to what we have seen for um for Kuriamoto. So this is a term which uh, try to force the dynamics to go to, in the same direction so this term disappear when y2 and y1 uh, are at the same otherwise this is uh, uh, a force uh, pushing the two variables to stay close and this is uh, not by it, it's simply an example in the sense that we have selected these two variables but we could have uh, considered also the the first variable or Together, the first and the second, and so on. Uh, this term, uh, since uh, this interaction is uh, reciprocal, is found with opposite sign also in the equation of the second oscillator. Why with opposite sign? Because uh, we want to. force in the proper direction okay so it's a matter of uh, pushing the system in, in the proper direction and so these two terms they correspond to this link here okay but there is another link between 2 and 3 and this is represented by similar terms appearing here and here so as you see in the question of the third oscillator there is no influence of the first one and the same uh, also for the other oscillator because uh, uh, oscillator 1 and 3 they are not interacting so this term corresponds to this and again this corresponds to this to this link okay clearly this is a very trivial example with three oscill oscillators uh okay we can uh, write uh, the corresponding matrices but it's something that i want to to skip uh if you have time you can go to to the calculation so essentially this is just to say that uh, the formalism is uh, rigorous so you can identify all the tabs in your general model uh, i prefer to go to to a general uh, intuitive understanding of what is going on so as i was saying uh, we can consider a more interesting example where we have a larger number of units, a more interesting pattern of interaction. So we have now uh, 10 units and uh, we have uh, a pattern of interaction which is not trivial. So one is now interacting with 7, 7 is interacting with 8, 6, 1, and so on. So interactions which are... Uh, Essentially, which need to be formalized into, into a network. Okay, we want to study synchronization in this network. So I sorry for going back and forth, but now I want to go back and we need to introduce a quantity which can represent for us the status of the network. So we want to Understand if uh, we are close, far from synchronization, and so on. So, in some sense, we want to generalize the order parameter of uh, Kuramoto. Uh, actually, this is not an order parameter, it's a, a synchronization error. So, same purpose, let me say, simplifying a little bit, same purpose, but different uh, formalization, different meaning. So now what we consider again is very intuitive uh, we consider the difference between the state of uh, the the oscillators in norm because in general we say that it's they are vectors and then we sum over all the possible pairs, excluding those uh, trivial the the, the diagonal ii Then we have n times n minus one pairs. So we sum all together these differences, these norms, and then we take the square root. So, what is the meaning here? That if the trajectory are the same, or at least asymptotically they converge to the same trajectory, then this error becomes zero. We sum uh, all elements which are zero, and the synchronization error becomes zero. Questa this definition also allows me to clarify che uh, in questo general model, uh, by synchronization, we are meaning uh, something uh, different than the case uh, uh, studied by Kuramoto. In fact, we are uh, considering that uh, all the state variables follow, at least asymptotically, the same trajectory. So we in some cases we call this complete synchronization. So the wall vector is uh, equal uh, at a given time uh, uh, to the vector state vector of uh, any other units of the network. Okay. So we say that the network is globally synchronized if uh, this limit goes uh, is zero, so if asymptotically the trajectory they becomes equal each other and you can define other equivalent definition of the error and uh, uh, but essentially it's uh, in this case it's a, a fully equivalent definition in the sense that you can move from one you can pass from one uh, computation to another one Uh, which is interesting. Uh, again, I have not included the in mathematical passages, but in this case, you compare each oscillator with the average of all the other uh, units, and the two definitions are perfectly equivalent. Okay, what I want to do with this uh, so uh, um, now that I have uh, the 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 tools, in particular, this synchronization error, I want to study the network in a similar way. Uh, as uh, Kuramoto did uh, with the premise I I repeat that uh, uh, in the case of Kuramoto oscillator synchronization was indicated by the parameter R equal to 1 in this case synchronization is uh, uh, occurs when the synchronization error goes to zero, okay so zero and one in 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 one, in one case okay so now um using our understanding of the kuramoto uh, study we want to do something similar so we have this uh, sigma this coupling strength and we want to use this sigma as uh, Our control parameter for, for the network. So we want to start from sigma equal to zero and uh, increase it uh, uh, step by step. Or oh, with the hope, I mean, or uh, with the um, idea of finding something probably similar so that uh, increasing sigma probably we go towards synchronization. Uh, first of all, at small sigma. Uh, you can also think of sigma equal to zero. At sigma equal to zero, you find uh, a synchronization error. This is in particular for sigma 075, but it's the same with zero. A synchronization error, which is uh, uh, not equal to zero. So the oscillators they go towards a dire different direction. Why? Here, the situation is a little bit different with respect to the Kuramoto case. why because in the kuramoto case the frequencies omega i were different so each oscillator was uh, characterized by its uh, preferred running speed uh, i say this time if you pay attention to the parameters they are equal so a b and c are the parameters which characterize the rossel oscillators but they are set to be exactly equal so why The oscillators do not synchronize when there is no coupling. This is due to the sensitivity of a, a chaotic oscillator to initial condition. So they uh, due to this, to, to the fact that they have a Liapo respondent which is positive, their trajectory they diverge. So we are considering identical oscillators, but since they are chaotic. Spontaneously, they do not synchronize. Once again, the keyword of this seminar is interaction. We have to let the system, the units interact each other if you want to see an emergent behavior. Okay, uh, so let's start SIGMA 075. We are, in uh, my perspective, we are... experimentalist so we are uh, observing the behavior uh, sigma 0 to 25 no synchronization then uh, guided by the consideration the understanding of the kuramoto model we increase sigma increase increase sigma step by step then at some point for instance this sigma 1.2 we notice that the synchronization error effectively goes to zero. so It seems that we can conclude that this network has a behavior very similar to the Kuramoto case study because we increase the sigma and then we find a threshold for synchronization. So it seems that having a larger coupling at some point enables the onset of synchronization, however. uh fortunately for us which uh, we, we work with uh, on synchronization so that so that we can gain a salary at the end of the month the situation is not so so simple let's consider the second case study i told you that uh, i will consider two case studies eh uh, sorry the same network okay so i'm not changing the the network but i'm changing where and which coupling function is used so in this case y variable on the second variable here i have a different coupling in the sense that i'm using another variable x and i'm using it on the equation of another uh, dynamics x1 the first variable Now we repeat the experiment we increase the sigma ever and ever and uh, we notice that the synchronization is never achieved even if the coupling strength is increased so our understanding of the Kuramoto case study does not uh, apply is not uh, uh, sufficient so what is going on if you notice uh, Uh, in both examples due to the way in which we are uh, coupling this is very clear from uh, sorry if i go back it is very clear in the in this uh, formulation with the adjacency matrix you see if x i x j are equal this term is zero so the coupling vanishes okay becomes zero the same is uh, found Also taking into account of a property of the Laplacian matrix. The Laplacian matrix multiplied by a vector of all equal components, for instance one, becomes equal to zero. This means, uh, this is a coupling that we call diffusive for this reason. This means that if we consider the synchronous solution where we have x1 equal to x2. for all the nodes of the network equal to sum xs this solution exists in both cases because in both cases here we are coupling through the laplacian or in the pre, in the case number 1 we are coupling through the laplacian so in both cases if ij if yj are all equal this term will vanish here the same if xj are the same then this term vanishes vanishing the means that the systems they go they obey to this equation so the natural equation the uncoupled dynamics so we expect that this chaotic solution uh, is uh, exist so the solution always exist but there is a difference in one case i mean in one case this solution is stable in the other case is not stable so uh, it's exactly what happens in equilibrium points equilibrium points can be stable or unstable here the same we have a motion a solution which can be stable or not stable in one case is stable so it is effectively observed in the other case it's a solution but it never occurs in real system because it's unstable so How to characterize the stability is uh, the topic of the lecture number two. Uh, this is uh, seven, so I'm perfectly in time and I would stop this. Uh, hopefully, I leave this curiosity about the stability, how we, we calculate the stability of this solution. So I, I stop here and leave the floor for uh, questions. Thank you very much. It was really clear. I'm sure that uh, even the student that will see this later, there are more. Uh, we really appreciate it. It was perfectly clear. Thank you so much, Matthias. Thank uh, you, Stefan. And, uh, and so, question from the students, you can ask. Very nice lecture. I have to go to another meeting, but I look forward. Uh, this virginia for your thank second you. lecture <laughs> thank you virginia <laughs> so the student not be shy virginia is not a student the other are student they can ask so how do you I'm curious about application. If they they don't ask uh, about do you do you see this uh, how this implementing in the opinion dynamic uh, you will talk about this uh, how this implement this synchronization on in opinion dynamic uh, framework in opinion dynamic framework uh, that's an interesting question um, so. Um, i have um uh, a quite strict uh, view on on synchronization in the sense that uh, some, uh, um some in, in some literature uh, synchronization uh, it's a general uh, term which also includes uh, consensus dynamics and things like that mm -hmm. uh, so in, in other words uh, it can include also uh, not only oscillators coupled together but also when uh, the dynamics of the unit is such that uh, they spontaneously go to some equilibrium mm -hmm. uh, so according to my strict definition so where uh, the units are oscillatory uh, then the application of two opinion dynamics is not so direct Uh, because uh, uh, you have to to start from a system which is oscillating. so what uh, uh, oscillating means, so it's an individually changed continuously opinion. Um, uh, i don't know exactly. Uh, the the majority of the models that i've seen for opinion dynamics, uh, they stand for, for the more general application, for more general definition of synchronization so in an uh, in enlarged uh, framework where, where with synchronization we also allow dynamics which is not necessarily oscillatory then uh, uh, opinion dynamics is one of the application one of the most interesting application of uh, synchronization and uh, in that cases you can have uh, uh, so opinion synchronization opinion dynamics mean essentially that uh, all the units reach an agreement. So uh, they can finally agree that a solution is useful for the community, that one candidate is the best representative for, uh, for that uh, collegium, and, and so on. So, this is very interesting and I like a lot this, this application. But, so in this, in this so, case, you are assuming a rational individual, no? This yeah. will be rational choice. Yeah. You are assuming uh, if you use, that's a very interesting point. If you assume that they are coupled like uh, with the coupling that we have seen so far, we are assuming that the individual is rational and is also open-minded. So mm -hmm. open yeah. to to receive the influence from the others mm -hmm. and there are models where the coupling function is more complicated where uh, you can have a bias and you can be coupled only with uh, uh, those people which have an opinion close to your opinion and this is very interesting for for the social implication because in this case synchronization uh, creates so the synchronization process is not uniform but you can observe within themselves but not with the others so you can observe what in literature are called the echo chambers so mm -hmm. groups of people which listen only other people which have similar opinions so mm -hmm. their opinion is always reinforced because they read they find in web pages mm -hmm. something confirming their opinion because they simply excluding from, from the interaction those opinions which are far from from, they, from what they think. and this what? is uh, something very dangerous from a social point yeah. of view, because uh, it's difficult to convince these echo chambers mm -hmm. to, to to read the other opinions, to read the scientific literature. and it's what sustained the. Uh, unrealistic uh, solution for COVID or uh, uh, not scientific uh, position uh, about uh, uh, very different uh, subject. I mean, it comes to my mind the fact that there are, uh, I think, four uh, or 5% percent of people still convinced that the earth is flat, which is really <laughs> ridiculous <laughs> in this, but the percentage even... larger if you include people which are not decided so they don't mm -hmm. not sure that they <laughs> flat or or uh, <laughs> there yeah yeah this is a, because um we observe at least uh, in in Brazil um something that happened uh when the, we are close to presidential election at least I witnessed twice this happening mm -hmm. that more or less close to the date of the election let's like, say Two weeks or ten days, very close, not too in advance. Um, it's like it seems like, uh, uh, without their knowledge, people uh, have been, uh, as you say, put in echo chambers. So somehow someone collect this information about what are the phobia, phobias of people, yeah. and so what they, what happened? So without their knowledge, there is an this network, this phobia network, where people are grouped with unknown people that they don't have any, you know, they don't know these people. And then what happened is that 10 days or two weeks before, uh, each group receives some, um, is bombed by some fake news about concerning their phobias. And so, uh, uh, so people seems to get out to the rational uh, thinking, because yeah. they, they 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 are very targeted with very specific wow. class of fake news. And I've seen a transition as phase transition of people that are usually are very nice, <laughs> uh, getting to this um, at least in the first election, uh, getting into this uh, outside rational uh, state. What happened then in the second election, so four years later, that some of these people have learned, that during the four years, but we are talking about very highly educated, you know, rational people. They learned that they made a mistake. So maybe some can recover and not let themselves be manipulated a second time, but it's a small fraction. So this um, this rational uh, state or phobia state, <laughs> this how uh, these uh, fake news are able to put people into. Uh, phobia state is even uh, a more closer group than the one that you say about ecosystem because uh, people are, are completely they don't see anything they are not even able to uh, yeah they, they select only to people that exactly have the same phobia and they share the same and it's totally it's very difficult to talk it's impossible to talk in this state of mind so uh yeah, yeah it's uh, socially really important. Yeah, it's, it's, it's very it's, easy to to, as you say, to target them, uh, knowing that yeah. they the with, with specific, the with specific, because if you bombard them with whatever news, people get vaccinated; they will not even pay attention. But they are targeted by specific new uh, uh, phobia, fake news of their group. In that mm -hmm. case, they pay attention because it's a selective uh, fake information and um and so that's very uh, yes, that is very it's very dangerous. but anyway, so any uh, thank you this so well uh, I would like to learn uh, to read if you have some great, uh, some article about this um opinion dynamic I would really be interested in uh, in see. so a question from the others just not to. I'll ask you my question myself. That is a very interesting topic. Question. Don't be shy. Yeah, they're shy. Uh, <laughs> yeah. I have one question. Um, I I don't know if it's a suitable question, but I will ask anyway. Uh, there is any um, possible way to somehow relate this this topic discussed today with um symplectic symplecti geometry. Yeah, yeah. with sorry, Wait, I so I missed it. The... uh symplectic geometry is... ah, but I'm, I'm not an expert of, of this uh, geometry. In, in, oh. in which context Fred you're talking about symplectic geometry because he's he thinking about the Miltonian systems. This is what oh. he means yeah, by yeah, by symplectic think geometry thinking about the okay. Miltonian system. So to put this in an Hamiltonian framework, this is what you're thinking yeah, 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 yeah. Yeah. Um I'm sure that someone has done this because it's a very big topic but I must confess that I'm not an uh, expert of this so I'm not able to to answer to this uh, question. So maybe in so some specific some specific case yeah uh -huh. yeah it's yeah. interesting for sure but I, I really don't know so you, you can have a look and if there is a space you can go <laughs> you can study by yourself so maybe it's something interesting to explore I still knew probably but I'm really not an so, expert some extra property symmetry property yeah is that because this what i've been seeing in some other uh, Ah, what is it, maria maria would it be plausible mathematical or admissible to characterize synchronization when frequency equivalence refers to a variable or a summation of in one oscillator and let's say its or the derivative in another oscillator a sort of second order or meta synchronization very interesting point. Yeah, I, th I think it's feasible. I think it's feasible. Um, but uh, again, I I don't have uh, in mind if someone has already explored this. But I think it's feasible. So you, uh, yeah, yeah, yeah. No, for sure, it's something interesting. So you want to take into account information that you get from the derivative to to do synchronous. Related to this, I even mean, if not mm. exactly this, uh, there is some uh, uh, approach. Uh, yeah, no, this is this is related. There is some approach where in the coupling you consider not only the variable but also the derivative. This has been done, and it can be useful. Um, in some approach, you use the derivative in the coupling or the integral. So at the end, you uh, you figure out, you you configure, you you design um, uh, a coupling which takes into account uh, contribution proportional to the difference, to the derivative to the integral, and then this is uh, uh, something which in control theory we call PID controller for uh, um, systems and which are not in a network configuration but this has been also done in networks and proves to be useful for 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 the cases where you have mismatch between the oscillators and so on um yeah sure we miss the validation yeah i yeah, I fully agree with you myra yeah yeah Yeah, I, I can see in crowd the dynamics this should be relevant you know, because the person has to slow down if he goes too fast and uh, if he goes too slow he's scared by the cloud so it he yeah, has I to agree. speed up I or, agree. I yeah. agree. okay thank you Mara. okay so maybe they can think about it and can you send us these uh, nice slides and then uh, for a sure. Should the uh, one now or maybe when I do the second lecture? What do you prefer? Because well, they are if really, you, if you, well, really. If you. They're really part one and part two, because as uh, you see, there is this. Okay. Open place. Okay. So maybe. I was thinking we'll to understand. send them uh, yes. later, but that's okay. Okay. Okay so, just... uh, okay. so we agree that we will do. We synchronize it that we will do <laughs> later. Yes. Okay. <laughs> okay. okay. Yeah. Th thank you very much. Very okay,. nice. Thanks and so, for just to remind you, that the next lecture is Thursday at the same time. Yes. So in two days, two days, not next week, two days. And so, i uh, thank you, and uh, we'll see everyone on two days. Thank you, Matthias. Okay. Ciao. Thank see you. you in two days.